דער אייבערשטער שיקט א פעקעלע פאר א מענטש, זה בכה וזה בכה, א נישט געזונט קינד, חלילה א קינד וואס ווערט נעבעך אביסל אוועקגעקערט פונעם ריכטיגן וועג, דאס איז פעקעלעך וואס פארשטיין מיר נישט פארוואס דער אייבערשטער האט געמאכט זיין תיקון העולם אז אזוי זאל עס דארפן זיין, אבער דאס איז קלאר מען קען נישט אוועקלויפן פונעם הייליגן באשעפער'ס פעקל. יעצט איך קום נישט דא זאגן איך מיך בכלל נישט אריינצורעדן וויאזוי מען זאל handle ען די קינדער, אוועקשיקן פון דערהיים, האלטן אינדערהיים, יעדער האט זיין דעת תורה, יעדע טאטע מאמע אונטער דעם ליגט מיט א מין צעשניטן הארץ וואס מען קען עס ניטאמאל דן זיין, אבער אפילו וואס דו טוסט נאר, וואס דו טוסט, פארשטיי אז די פעקעלע האט דער אייבערשטער אנגעצייכנט פאר דיר, און דער אייבערשטער האט דיר געגעבן דיינע כוחות ווייל אין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניא עם בריותיו, און יצחק אבינו האט דאס מיטגעמאכט דעם פעקעלע. אונזער הייליגער טאטע אברהם אבינו האט זיך האט פארברענגט אינדערהיים מיט א ישמעאל וואס אונז לייד מיר פון דעם עד היום הזה, סוף האט ער תשובה געטון. אונזער הייליגער טאטע יצחק אבינו האט זיך צאמגעמוטשעט מיט אן עשו, ער געהאט א יעקב, אסאך מאל טרעפט מען איינעם, און כ'וויל ס'איז זייער ווייטאגליך, מ'קען זען נעבעך א אידיש קינד נעבעך וואס איז ארויסגעגאנגען פונעם דרך הטוב, קען מען הערן ווי מענטשן זאגן, אה, ווייל דער טאטע האט דאס געטון, ווייל דער מאמע האט דאס געטון. די זעלבע צייט זעט מען דארטן דא לעכטיגע וואוילע קינדער אין דעם שטוב, אמת'דיגע לעכטיגע וואוילע קינדער. קומט די הייליגע תורה ווי די הייליגע רמבן זאגט מעשה אבות סימן לבנים זאגט אונז האמיר געהאט א הייליגע טאטע יצחק אבינו אונז זעמיר זיך בכלל נישט מדמה, אבער עפעס א לימוד דארף מען צו דעם נעמען, ס'איז געווען אין די זעלבע הייליגע שטוב א יעקב אבינו די בחירה אבות מיט די עשיו הרשע, אין די זעלבע שטוב איז דאס געווען די זעלבע טאטע די זעלבע מאמע, so וואס דען? ווען אונז ווייסט מען אז דאס איז אונזער פעקל וואס מען דארף מען דארף מקרב זיין די קינדערלעך, ס'דא א מורא'דיגע מעשה וואס מען קען וויסן ווי ווייט א כח וואס איז דא נישט אויפגעבן אויף קיין איין כח, עטס ווייסט אין ארץ ישראל איז דא א organization ס'הייסט ערכים וואס זיי זענען מקרב דארטן צענדליגע טויזענטער בעלי תשובות איז געמאכט געווארן, דער באבער וואס האט געמאכט דאס האט מייסד געווען די ערכים די די ארגאניזאציע, ער האט געהייסן יוסף, אונטער אים איז דא אזא מעשה, זיין זיידע איז געווען ביים קריג מיט זיין מאמע, און ביים קריג איז דארט געגאנגען פון די נאציס ימח שמם, זיי האבן אפגעמאכט זיי גייען מאכן דעם זיידן עסן חזיר, זיי האבן צוזאמגעמאכט א צורקוס, זיי האבן צוזאמגענומען דעם גאנצן ציבור, און זיין טאכטער א קליין מיידל איז דארטן געשטאנען, און זיי האבן אים געזאגט אונז וויל מיר זאלסט עסן די חזיר, און ער האט געזאגט איך וויל נישט, אז דו וועסט נישט עסן וועט מען דיר אריינשיסן א bullet אין קאפ, זאגט ער איך גיי נישט עסן. כ'גיי נישט עסן, זיי זענען געגאנגען, איך ביי זיי א אידיש נפש נעבעך גארנישט געווען, זיי האבן מיר אריינגעצילט א bullet אין קאפ אריין, האב איך אים אוועקגעלייגט ברבים. די מיידל וואס האט דאס מיטגעהאלטן האט מחליט געווען, זי ט, אויב לעב איך איבער די קריג, איך האב מיט אידישקייט גארנישט, אויב אזא זאך קען זיין אז מיין זיידע זאל שטארבן ווייל ער געוואלט, און זי איז אהיימגעקומען נעבעך נאכן קריג, ווען זי האט געקענט עסן חזיר איז עס געווען מיט אזא מין אזא מין כעס האט זי דאס געגעסן, זי האט דאס געגעסן פאר פרישטאג, פאר lunch, פאר supper און פאר snack, ווען זי געקענט האט זי דאס אריינגערוקט, און אלעס איז געווען מיט א נקמה, מיין טאטע איז פאר דעם געשטארבן. אזוי גייט די מעשה, פארציילן זיי אז איר'ס א קינד, אויפגעבוירן פריי, א עכטע פרייער, איינמאל ער געהערט אייביג די מעשה פון זיין מאמע אז זיין זיידע איז געשטארבן וועגן חזיר, ווייל ער געגעסן חזיר האט מען אים געשאסן, איינמאל איז ער געשטאנען אין רייע געוואלט קויפן א שטיקל חזיר, האט ער געוואלט קויפן, רחמנא לצלן, איז ער געשטאנען אין די רייע און מ'האט געווארט, אזוי ווארטנדיג איז אים אריינגעקומען איין רגע א רגע א רגע, איך ווארט דא איך שטופ מיך אין די היץ צו קענען באקומען רחמנא לצלן א שטיקל חזיר, אין די זעלבע צייט וואס מיין זיידע האט זיך געלאזט שיסן און שטארבן פאר קידוש השם נישט עסן קיין חזיר, ער האט זיך געגעבן א דריי אויס, איין רגע א רגע איך דארף איך דארף clarity, ער איז פון דארטן געגאנגען זוכן וואס דא גייט פאר, על כל פנים פון דארטן האט ער זיך אנגעהויבן דרייען, ער איז געווארן א גרויסער בעל תשובה, און ער האט געעפנט א גרויסע ארגאניזאציע, און וואס האט שוין מקרב געווען צענדליגע טויזנטער פרייע אידן צוריקגעברענגט צו אידישקייט. יעצט די מעשה איז א מורא'דיגע מעשה, ווייל די ערשטע בליק וואס מען קוקט אן זעט מען, ס'איז נישט דא קיין, ס'איז נישט דא קיין חשבון, די וועלט ווערט געפירט סתם אזוי. חלילה בלי מנהיג בלי בירה, איינער שטארבט דא א מסירות נפש אויף קידוש השם, זיין טאכטער ווערט פריי, ס'זעט אויס עפעס אזא מין געשעפט, וואס אונז ווייסן מיר נישט אז אונטער דעם מסירות נפש פון דעם זיידן איז געווען א אויפשטייג פון צענדליגע טויזנטער אידן וואס גייען זיך צוריקקערן לאבינו שבשמים און אלעס איז די קרעדיט פאר דער איד וואס האט זיך מוסר נפש געווען, אלעס איז די קרעדיט, אמאל טוט א טאטע א פעולה, מ'מוטשעט זיך צאם, און א טאטע פרעגט א שאלה, א מאמע פרעגט א שאלה, וואס האב איך שלעכטס געטון? איך האב דאך געטון אלעס וואס איך האב געקענט פאר מיין קינד און געב א קוק אן אז דאס איז געשען. די תירוץ אויף דעם איז, דער ענטפער איז נישט אייביג גראד דא. אמאל נעמט עס א יאר, אמאל נעמט עס צען יאר. אין די מעשה פון דעם איד האט עס גענומען. כ'ווייס וויפיל יאר, דרייסיג, פערציג יאר האט עס גענומען ביז מ'האט געזען די תשובה. די תשובה איז אבער געווען אזוי בולעדיג. יצחק אבינו האט דאס געזען, איך האב א יעקב, די פעקל, איך האב א עשיו, די פעקל איז ביי מיר אינדערהיים. לאמיך אים מקרב זיין, לאמיך אים האלטן, לאמיך אים מרחם זיין, אולי וועל איך קענען טוישן אביסל די מציאות וואס איז דא. כ'האב געזען ברענגען אין ספר תולדות אהרן ברענגט ער וועגן מקרב זיין א שוואכן איד רעדט ער פון די נקודה זאגט ער שטייט אין פסוק ויאהב יצחק את עשיו כי ציד בפיו ורבקה אוהבת את יעקב זאגט ער ס'דא א כלל אסאך מאל וואס א צדיק וועט מקרב זיין רשעים מער ווי אנשים כשרים, אזוי זאגט ער. פארוואס? ווייל טאמער וועט מען לאזן די רשע גיין, חלילה וועט ער אינגאנצן פארפאלן. די אדם כשר וועט פארשטיין דברי מוסר, ער וועט פארשטיין אז טאמער קען מען זיך יעצט נישט מטפל זיין מיט אים, ער וועט די אלע זאכן פארשטיין. מה שאין כן דער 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 רשע וועט עס נישט פארשטיין. זאגט ער, אזוי האט זיך געפירט מיין רבי, אזוי ברענגט ער. זי וועט אריינצוקוקן אינעווענדיג, וכן נהג עצמו מורי ורבי הקדוש בארדיטשוב קדושת לוי, אז ער האט מקרב געווען פרעמדע מענטשן מער ווי זיינע אייגענע תלמידים, און ער האט געזאגט אז מיין התרחקות דאס איז מיין התקרבות. זעהן מיר פון דעם אסאך מאל, אסאך מאל זעהן מיר זייער קלאר, ס'איז ווערד, און איך בארויב יעצט מיין חשוב'ן מחותן מיט אזא הייליגע ארגאניזאציע ווי משכני, ס'איז א געוואלדיגע ענין פון באמת ליב האבן יעדן איד, און זעה איך געזעהן ביי מיין טאטן זאל זיין געזונט בין איך געווען היינט דינסטאג געגאנגען מיר גאנגען אזוי גיימער אריין יעדע וואך דינסטאג צו מיין טאטן זאל זיין געזונט און שטארק און נאכאמאל רעדן דערפון, ווייל איך פיל יעדע מאל איך רעד דערפון באקום איך phone calls פון אידישע קינדער פון די גאנצע וועלט, פאריגע מאל איך האב פון דעם גערעדט האט מיך געקאלט א איד פון ארץ ישראל, א איד פון לונדון, אז זיי האבן אויך זיך אריין גענומען אין דעם מציאות פון אריין אריבערגיין צו די עלטערן איינמאל א וואך, ווער ס'קען מער איז מער, אדרבה ואדרבה. אבער אפילו אויב זיי וואוינען ווייטער די שטעט, אריבערגיין צו די עלטערן, כ'רעד שוין נישט מ'איז קונה אזאלעכע לעכטיגע זאכן, א קלאמפ מיר מיין טאטע היינט פארציילט אז מען נאך זיך נישט אנקומען אריינצוקוקן אינעווענדיג שטייט אין פרי הארץ די פארסובער רבי עקיבא ראבינאוויטש ברענגט דארטן נאך א אינטערעסאנטע זאך זאגט ער, די גמרא זאגט מסכת שבת ווייסט יעדער די גר איז געקומען ער איז געקומען צו בית הלל זיי מיך מקרב האט ער געזאגט מה דעלך סני לחברך לא תעביד וואס דו האסט פאר רשי זאגט אז דאס איז די ואהבת לרעך כמוך, די מהרש"א פרעגט ווי קומט ואהבת לרעך כמוך צו דעם, לאמיר נאכאמאל פארשטיין, ואהבת לרעך כמוך טייטש וואס? זאלסט ליב האבן דיין חבר אזוי ווי דיר אליין, טייטש עס אין אראמיש, ריחם אחברך, הייב עס אן טייטשן, וואס האט ער געזאגט? וואס האסטו אים געזאגט? מה דעלך סני לחברך לא תעביד? אט זאגט ער אזוי, זאגט ער א הערליכע זאך, אז דאס איז דא אין ואהבת לרעך כמוך איז דא איין step פאר דעם, די ערשטע step איז, א מענטש דארף אפמאכן אזא זאך וואס דו ווילסט נישט מ'זאל טון פאר דיר, טו נישט פאר יענעם, פאר דו האסט אים ליב. האסט נישט ליב ווען איינער געבט דיר א שטויס אין קאפ, שטויס נישט יענעם. האסט נישט ליב ווען איינער בארעדט דיך, בארעד נישט יענעם. איינמאל דאס איז אויסגעקלארט ביי דיר, וועסטו קענען צוקומען צו די ריכטיגע ואהבת לרעך כמוך. במילא קומט אויס אז מה דעלך סני לחברך לא תעביד איז די ערשטע תנאי צו ואהבת לרעך כמוך האט עס יא א שטארקע שייכות. ס'איז א שיינע מציאות ווען מען זעט ווען מען זעט יעצט די סדרות און ווען מקרב זיין יעדן איינעם איז עס א הערליכע שיינע זאך. דער רבי יאסל ראזענבערג ס'איז געווען איין מאל איך וואוין צוזאמען מיט מיין מאמע זיין געזונט פארציילט זי מיר אזוי ס'איז זייער לעכטיגע זאכן דארט מ'קען זען פארציילט רבי יאסל אז ס'איז געווען איין מאל דער רבי געווען אין בעל הארבער דער רבי איז אריין אין א אין א מצב ער וויל נישט עסן, צו ס'איז געווען דער רבי געהאט א שווער קוויטל אדער עפעס איז געווען פארדעם, ס'איז נישט געווען בתיני מצליני, קיינער האט נישט געקענט מאכן דעם רעבן עסן, נישט רבי יאסל, מאיר דייטש, די רעבעצן, און ס'האט אנגעהאלטן זייער לאנג, און זיי זענען געווען זייער פארצארעט, וואס טוט מען? כפנים, זיי האבן געטראכט איינער זאל קומען צו פארן, אינמיטן קומט א קאר, ווער די קאר? רבי יאסל ראזענבערג איז דא אין קאר, די רעבעצן זאגט רבי יאסל ס'איז צרות, דער רב וויל נישט עסן. און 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 איך ערלעדיגט, ער קומט אריין צום רעבן און ער זאגט פארן רעבן איך קען עפעס זאגן פארן רעבן, דער רבי יא, דער רבי ווייסט דאך איך דארף גיין ארבעטן א מחיה והכלכלה, איך קום יעצט פון מאנהעטן, דער רבי ווייסט נישט ווי די מאנהעטן זעט אויס, און ער האט אנגעהויבן אראפלייגן די מאנהעטן גאסן מיט אזא מין ליידער וואס מען גייט מיט, דער רבי געווען, דער רבי האט זיך ממש אזוי געשאקלט, ער האט אראפגעלייגט מורא'דיג. שוין. זאגט ער, איך בין נאך געקומען צו פארן נאכדעם, בין איך אנגעקומען ביים בית רחל, ס'איז געווען א זומער טאג, ס'איז געווען הייס, זאגט ער, איך בין אריין ביי אונזער שולע, די מיידל שולע, איך מוז זאגן פארן רעבן, און רבי יוסף ממשיך, איך מוז זאגן פארן רעבן אזא רגש וואס איך קען מיך נישט איינהאלטן, אנגעקומען, ס'האט געגאסן שוויץ פון אונזערע מיידלעך. ס'איז זייער הייס, שוין קיין air condition דעמאלטס, ס'איז גאסן שוויץ, די מיידלעך זענען געווען פרייליך, אלעס איז געגאנגען אנגעטון צניעות'דיג, זאגט ער פארן רעבן, ביז דא זענען זיי געגאנגען אנגעטון צניעות'דיג די ארמל, מיט אזא מין צניעות, מיט אזא מין, איך האב געזען די חילוק פון די גאס ביז אונזער, דער רבי האט זיך געגעבן א זעץ אויף אויפן בענקל, זיך געגעבן א זעץ אויפן בענקל, ער האט אראפגעלייגט די צניעות וואס אונזערע טעכטער האבן, און דער רבי האט אויפגעשיינט, און דער רבי פרעגט רבי יאסל, רבי איך האב איצט שוין עפעס געגעסן היינט רבי יאסל? זאגט רבי יאסל איך עס דאך נאר שיריים פונעם רעבן, נו, ער מוז זיך גיין וואשן האט דער רבי געזאגט, ער מוז זיך גיין וואשן, ער האט זיך צוזאמען מיטן רעבן א זעק זעץ עסן, זעהן מיר אז דער הייליגער צדיק ווען ס'קומט צו ענין פון די צניעות איז געווען א געוואלדיגע זאך, זאל דער אייבערשטער העלפן. אלע אידישע קינדערלעך זאלן קענען האבן לעכטיגע וואוילע ערליכע אידישע קינדערלעך, יעדער זאל פארשטיין אז ווען ס'קומט אריין א פעקעלע ביי איינעם אינדערהיים איז עס אנגעשריבן פונקטליך א פונקטליכע אדרעס, און מען זאל מען קענען טון נישט חילוק וואס מען טוט אבער טו ווייס אז דאס איז די רצון השם, זאלסט זיך מיט דעם דארפן מתמודד זיין און מטפל זיין, עט דער אייבערשטער זיכער געבן שפע ברכה און הצלחה, חוות הדעת מנוחה, וואוילע לעכטיגע קינדערלעך, מען זאל אלע זוכה זיין צו גיין קיין גואל צדק במהרה בימינו אמן, און א פרייליכן שבת.